Merhaba. Dokunuşu bakalım. Arda. Belediye başkanımız Rafet Ferdi. Yeni oldu bir de. Sen söyle bakalım. Sen de öyle. Hadi bakalım. Zaten büyüdük. Ben çekildim mi? Ben çekildim mi? Adını şöyle bakalım. Aslanım. Bütün fotoğrafları ulaştıracağız. Tamam. Teşekkür. Buyurun. Başkanım, öncelikle bizlere yapmış olduğunuz hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz. Sosyal yaşam adına, arkadaşlarım adına takdim ederim. Haktan. Nasıl işaret? Sağ olun efendim. Elini kaldır kızım. Yine kaldır elini. Çekildi mi? Evet başkanım. Herkes görebilir mi fotoğrafçı amcaya? Hadi bakalım. Hepsini bakıyor musun? Elleri kaldırıyoruz. Arkadaki kimse gözükmüyor.